day when life is old. Good afternoon, Squamma. Good afternoon, Miss Gracie. Squamma, yuh know yuh need to come to church with me one of these Sundays. I mean, Miss Gracie, yuh know seh yuh need to stop sleep with Pastor. Oh, excuse me? The man mama married, yuh know. Yuh need to mind yuh business, yuh know, likkle boy. So weh yuh a come tell mi weh mi need fi go a church for? Yuh need fi stop sleep with him married man, man. But boy, yuh out of order. Mi out order? Mi out order? I going tell yuh mother. Yuh nuh go along and tell her. Yuh want mi call her fi yuh? Mommy. All right, never mind. Mommy. I'm going home. Oh, yuh should walk away. Dirty Squamma. Dirty Sharon. Yuh think a mi mek yuh cyaan chat? Yuh think a mi mek yuh sister tek weh yuh man? Drunken, yuh know seh mi don't like yuh. Do I look like somebody that care, Sharon? No, mi hate yuh, yuh see. Sharon, I don't care, yuh know. Weh fi yuh so, man? Yuh always haffi just do too much. Yuh go about yuh tough like a YouTube boxer. Leave mi alone, man. A yuh a di stammer boy weh did a disrespect mi wife? I don't even know who your wife is. Sister Gracie a mi wife. Oh, yuh mean Pastor girlfriend? What yuh mean by Pastor girlfriend? I mean, Pastor is the horse, and she's the jockey. But what does a jockey do with a horse? Jockeys ride horse. Okay then, so what in that yuh don't understand? So yuh telling mi mi wife is sleeping with the pastor? Hey, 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 mi never tell her that, yuh know. Mi never tell her seh yuh wife a sleep with nobody, yuh know. Yuh nuh tell mi one story, yuh know. Gracie, come here. Punchie. Weh yuh want? Weh Chef deh? Stammer, weh yuh come up here, come ask mi fi Chef, mi nuh know him deh. So nuh yuh man, who else mi fi ask fi him? Stammer, mi nuh see Chef from morning. Mi nuh know weh Chef deh, nuh bother mi. Him probably round a Sandra deh. Weh yuh mean by him go down a Sandra? So yuh never know seh him and Sandra deh? Stammer, but a weh yuh really a tell mi seh? Mi think yuh did find out already. No, mi a go up deh. That is Yuh never hear from mi, yuh know. Yo, Stammer, gi mi one a di June plum dem nuh. No, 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 no. Mi nah gi yuh none, yuh know. Achoo! Yeah, man. Mi know Shauna and Andrew mek mi see gone down a river look while, yuh know. A which Shauna yuh a talk bout? Then a which Shauna mek dat talk bout? My girlfriend Shauna? No, my girlfriend Shauna. Yuh must be mad too, boxer. Dog, dog. I like that. Yo, no, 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 nobody tell nobody seh mi tell her nothing, yuh know. Yo, Shauna! Shauna! Shauna!